Hai, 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 vlog Mimin pai malala. Yo malala, janlah malala juo. Hai, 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 sanak, edisi pai malala kali ko, Mimin nonton konser Noah basamo adiak. Sabalun cus ka tampek konser, Mimin jo adiak Mimin nongkrong dulu di muko Transmart sambil makan jamus crispy, sanak. Nah, Mimin joget-joget sabanta, ba-TikTok lu, sanak, samo adiak Mimin. Lah, Mimin ka jalan ka tampek konsernyo di dakek muko Basko, sanak. Ah, ko Mimin parkir dulu samo adiak Mimin mancari parkiran yang aman. Wih, banyak urang manggaleh di siko mah, sanak, tampek urang konser ko. Ah, kan dimakan ko yo. Ah, ado pak tentara. Wih, rami bana pak tentara siko. Baa tu banyak urang tentara siko. Tu yo nyo Mimin siko tampek tingga, mak, ayo lupo Mimin. Ah, ko tampilan dari luanyo, sanak, baseng. Ah, ko urang bagitar-gitarnyo. Wow, ndak babaju baa udah ko balagu mah, sanak. Nak masuak angin ne tu. Ciri khasnyo Mimin. Oh, ciri khasnyo. Ma tahu Mimin ciri khasnyo ndak babaju doh. Iko panonton dari luanyo, sanak, yang indak talok bali tiketnyo, ah, bisa nonton di luanyo, sanak. Wih, yo bana mariah tapuk tangan panontonnyo, sanak, rami bana urang manontonnyo, sanak. Iko video dari dikeknyo, sanak, ondeh, yo bana gagah Uda Ariel ko, sanak. Nah, baru Mimin jo adiak Mimin maonjak-onjak mandanga lagunyo, sanak. Wih, sanang bana hati Mimin ko, sanak, nonton konser samariah iko. Lah lamo Mimin ndak nonton konser, sanak, dari maso corona tu. Itu lagu terakhirnyo konser Noahnyo, sanak. Sampai jumpa di vlog salanjutnyo. Bye bye. Pai malala basamo Mimin. See you.